hi ve. Aman sa thei hi ve. Amah siam hi ven, aman hih thei hi ven, amah kicing hi ven ci-in ah khat veivei tak ciang kingaihsun thei. Maw, kingaihsun theihna, ei siam i kisak lohna khawng, kicing i kisak lohna khawng pen kiphawk daudau in ah, mite phatna khawng en in ah, tua i etna bek tawh kilungkim kha thei ahi ve. Ahi zong tuni in ah kong gen nop, i gen nop in ah bang hiam cih leh, khut i lap ziau a, Topa na hoih hi, ahih kei leh Halleluiah i cih bek na leng zong pen Topa phatna hi. Amen. Topa phatna i cih tak ciangin, Topa hoih hi, nang na lian hi ci-in ah, na kammal khat bek tawh na pulak khiatna pen Topa na phatna hi pah hi. Hih tengah Topa min i phatna in ci, Topa min pulak ding ci. Pasian i phatna in a min pulak ding ci. Topa, na min in vanglian hi, na min in thupha ngah tawntung ta hen, nang na thupi hi, nang bek a vanglian hi teh ci-in ah, Topa letna na genna bek pen Topa a phat hi teh ci-in ah hong gen nuam ing. Khangno tampi tak, lasa tampi tak om, ahi zong lasa lo mi khat peuhpeuh in ah, kei siam keng e, hih thei keng e, kicing keng e, music phan thei keng e, tampi tak om ahi ve. Kei kudai in zong tua dan ci kha thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah Pasian phatte pen siam ing e ci-in ah Pasian hong phat hi peuhmah lo in ah, Pasian min a phatte pen a khut a lapna zong Pasian min phat ahih manin ah, a siamna tawh Pasian min phat hi lo. Ei hong bawl Pasian, ei hong piangsak Pasian, eite leivui panin ah hong la in ah, leivui panin ah hong bawl in ah, a thupi pen ah hong bawlte ahih manin ah, tua a bawl mite in ah Topa a phat hi. Ei tawh a kibang kuamah om lo in ah, ei titan in ah Pasian in hong bawl ahih manin, tua Pasian in ah ei bek hi lo, na khempeuh, i zatna khempeuh, i sepna, i bawlna, i silhpuante, i muh innte, i muh singkung lopate khempeuh a bawl Pasian a phat ahih manin ah, tuni in ah nang kicin lohna, nang hih lohnate mu lo in ah, Pasian in hoih hi ci-a hong bawlsa na hih manin, nang phat dingah a kilawm Pasian hi. Halleluiah. Nang bekin Pasian phat ding, mite en se kei in, mite bangin lian keng, mite bangin hoihna nei keng cih kisam lo in ah, ei kudai in ah, i lungsim dia in ah Topa i phat ding thupi sa ing. Hih i Lai Siangtho sungah Pasian min i lawhna pen Pasian min a phat hi pah hi hang. Lasate bek Pasian min phat hi lo hi. Pulpit mai-ah a dingte bek, makaite bek Pasian min phat lo hi. Tuni a nung pen ah na om zongin ah, Topan hong lawng in ah, Topa na phat a, Topan hong lawng, Pasian kammal khat in hong sukkhak nak leh na nuntakna khempeuh kilamdang zo ding hi. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna, i khangno hun lai Topa phat ni pen gen nuam ing. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin ah, Efesa a lian 5 a neu 6na sungah, tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin ah na hunte zat siam in ci. Bang hang cih leh hun hoih lo hun, haksatna, gentheihna tampi om, gal kidona om, nupa takpi nawn lo in ah, innkuan takpi gal kido in ah, innkuan takpi omkhawm nawn lo in ah, tampi tak gal kido in ah a om tampi tak ki-om ta hi. Tu hun pen hun nunung taktak ahih manin ah, khangnote aw, i hunte zat siamin seksiam ding hi hang. Hih Zoom sungah nong lutna pen na hun nih lak panin ah na teelkhiat, Zoom ah lut ning e, Pasian thu ngai ning e, Pasian kammal ngai ning e, Pasian late ngai ning e ci-in ah nong teelkhiat manin ah Zoom ah hong lut hi teh. Tua lo, aw, ka lawmte tawh nopsa ning e, vak ning e, ahih kei leh ka lawmte tawh piapuaisa thuat ning e, picnic pai ning e ci-in ah na inn ah lum ding maw, u ding maw, nasem pai ding maw, nam nih om kha ding hi. Tua nam nih lak panin ah na teel ding nong man kul hi. I teelna i man kul hi. Pasian tun eite a dingin ah teelna man pen in bang hiam cih leh, Pasian thu ngai ning e, Pasian biakinn kikhopna mun ah pai ning e, Pasian hoihna, Pasian a kipulakna mun zuan ning e ci-in ah Pasian kiphatna nong teel a nong zuatna pen, tua pen Pasian na masakna hi. Halleluiah. Tuni khangno tampi takte in ah nopsakna, Haksatna tampi tak a tuak om mah ni. Ahi zongin ah khangno tampi takin ah nopsakna kiteel hi. Ka lawmnu ka lawmpa tawh nuamsa ning e. Ahih kei leh kiho zaw lel ning e. Phone tawh kiho zaw lel ning e cih khangno tampi takin tuate ngaihsun ta hi. Ahih kei leh na teel ding bang om lai hiam cih a dihkah kong gen nop in ah, Pasian la, Pasian in phone hong pia ahih manin ah ei ciat in ah phone i nei ciat a, mi khat in phone khat ta nei. Pawlkhat ten phone nih, phone thum, mi khat in khat, tua in khit ciang a, a bei khit ciang a khat zang kik, zang kik. Hau mahmah hi ve, tampi tak kinei. Tuate sungah bang zang hiam cih leh game mek, game. Khangnote ka vei mahmah hi tua. Game mek, a min na leng mangngilh ta hi ve tua game mekte na. A min, hei, Sam, tua Sam, Pauno ahih leh Pauno Sam, a min na leng thei nawn lo. Bang game mek hiam cih kithei lo. Kei tua ci ngei, kei tua ci ngei. Si tai ngei, si dekdek hi ngei. Hong kap uh ci ei. Hong kap kei o. Kei kiangah hong pai o. Ci mawkmawk, a gei-ah ei om in ah, amah bangmah ci hi peuhmah lo. Ahi zongin ah amah a game tawh na kiho, a min na leng mangngilh hi ta. Hong kap dekdek, kei hong kha dekdek. Ci mawk. Tuate pen tuni in ah i hun hoih, hun hoih lai, hun hoih lai ngah lai i hih manin ah i hunte i telsiam kul hi. Hih hun sungah na phone Pasian in hong piak sungah Pasian la ngai ding maw, Pasian thute ngai ding maw, ahih kei leh na game mek ding maw, tua pen na teel ding nam nih om ta hi. Tua na teel khelh loh ding thupi ding hi. Tuni khangno tampi takte tua game pen maw, a hoih na sak leh hoih lo ding hi. Sawt mek le teh tua game lo tawh hi thei lo ding. Na an nek ding mangngilh ding. A tawpna gawng mahmah ding. Na nu le na pate tawh kilem nawn lo ding. Na nute na pate thu a sim nawn lo ding. Na paina peuh a game bek, game bek. Na sia siamahte thu don nawn lo ding hi teh. Ahi zongin ah tuni in ah tha hong pia nuam ing. Kei a kipan khangnote video hi ta leh, ei a dinga hamphatna a om lo peuhmah i teelkhak loh ding. Bang hang hiam cih leh tu hun pen hun tomno hi ta, hun nunung hi ta ahih manin ah, ei a dingin ah i teel dingin ah Pasian mah teel in ah kineihnate tawh Pasian mai kimu lo hi. Kineihna le kineihsiamna le kihih bang a le kikhemzawhna tawh Pasian mai kimu lo, Pasian kiang kitung lo ding hi. Themkhatte ci bang leng, nidang in ah kum 10 khawng ka phak a kipan ko khua ah camp hong om ahi ve. Camp hong om in ah tua camp ah ka nuten pai a hong sawl. Ko gualgual tampi tak naupang camp pai zihziah. Tua lai-ah kei zong pai kai ve, pai in ah bangci dia ka lawmte tampi tak piangthak zihziah ci ni. Piangthak zihziah in ah tua mun san tak ah a piangthak in ah khatte in ah, "Aw nu aw, hong it lua ing. Nu aw, nang hell gam pai ding hong sak keng," ci in ah pawlkhatte kap ziahziah. Pawlkhatte ahih leh nuih cih taka nui, nuam tak ei, ka innkuan vua nuam tak ei ci lam cih taka lam. Kei pen tua hun sungah nui la nui thei lo, kap la kap thei. A nawl khat ah om gige in ah, bang hang ka lawmte tua ci ei, bang hang tua ci, bang hang a kap a ya ci. Kei le kei kikap hemsak. I neu lai, tun zong khat veivei kihi thei lai ve, kithei di ve. Lawm ei zong i mit, i cil khawng i mit ah kitap to zel. A hang tuate pen kikhom lo. Tuate pen kineih kilel di. Tua na sungah kei pen ka lawmte tetti khan ziahziah cia, kei zong ka lawmte cih teng lot ngah in ah tetti khan ka lawmte gen teng. Tua le a sawt lo a kei pen biakinn ah pai in ah, biakinn ka pai tak ciang a ka nu tawh, ka nu gei ah om, ka nu gei ah om kei pen thu mang kisa lua. Ka nute lo kuan ding hi leh zui, ka nu thu nial ngei lo ka hih manin ah ka nute thu mang kisa lua. Tua ka nu thu mang in ah hah ka din ah, tua ka nu thu manna tawh kei pen vantung gam tung ding kisa kha. Sawt sawt biakinn ah tu a thumang taka Pasian min phat, khut zong lam ngam, hih banga Pasian min phat in, tua dan a ka om dedu pen kei pen vantung gam ah ding, vantung gam tanu kisa kha kai ve. Tua leh hunte hong sawt to in ah khatvei ka gol khin ci ni in ah, tan 9 tan 10 tun tak ciang a camp khat hong om kik. Tua ciang ei le ei i kitheih loh zong pen nak haksat lua hi. Tua nih a piangthak nai lo i om zenzen a, Jesu nei nai kei veng aw, ci a na kitel theih ding thupi hi. Kei le kei kitel lo lua kaih cianga, siapa khat ong pai ina, Sia Mang Za Ling a cih, nina tun bel ong nusia khin ina, ong pai ina, ko khua ah kem ong bawl lai ve. Tua na mun san takah kei pen Pasian ina kineihna tawh Pasian ta kihi lo hi. Kineihna tawh kipiangthak lo hi. Kineihna tawh vantung gam kiluah thei lo hi ci ong gen tak ciangin ah nakpi takin tel ina, hih nidang ina na mawhna kisik o ci, ci ta leh ka mawhna ding om kei ve aw, kei ka nu le ka pa thu mang ina, ka lawmte tawh zong tua zapi hua ci lo, hua ci lo ci ina, kei pen thu mang kisa mahmah kei cia, ka mawhna ding zong mu lo e, ka mawhna ding zong thei lo. Ahi zong ina tua siapa in ong gen tak ciang ina, kei pen mimawh, Adam le Eva pan ina mimawh ka hihnate kitel semsem. Kei khelh, kei bawl mawhnate lo, ka mawhna a taikhia thei lo, a kiphiat thei lo ka mawhnate panin kitel ina, Topa tungah mawhsut ina, Topa ong maisak in, kei pen mimawh hi in, tu ina nang ta taktak hi in, kei hanciam zawhna hi kei ci ina, ka ki-ap a, ka kipiak, ka ki-ap tak ciang ina, thu ka nget tak ciang ina, Topa in a lamdang tak ina ka sungah ong luah ina, tua pan ina Pasian Kha Siangtho nei ina pianthakna Pasian in ong ngahsak hi. Tua mah bangin khangnote, tuni ina ong gen nuam ing, nang le nang piangthak kisa na hi kha hiam? Kei bang ina nu thumanna lel dih tawh, pa thumanna lel dih tawh vantung gam tung ding i kha hiam? I om omna munah khangno hi ta leh, nupi papi hi ta leh, tua in vantung gam ong tun lo ding hi. Tua in vantung gamah mun ong pia lo ding hi. Tua ahih manin ah Jesu na neih bek, Jesu i neih a leh bek, na sungah Jesu nungta in ah, na sungah Jesu sam in ah, Jesu na sungah a awng ahih kei leh mun a kipuah nai lo na sung, na nuntakna sungah Jesu na sap a, Jesu na tensak mateng pen nang pen Pasian min phat cia na dian a na hih hangin ah, Solomon gen bangin ah, i hauhna, i phatna, i hihna, i neihna, i sepna, thu mang ing i cihna khempeuh a mawk napi hi. Na khempeuh a mawk napi hi. Tua ahih manin ah eite adingin ah a man nei pen in ah Jesu i neih a, Jesu i neih khit ciangin ah Topa hoih lua ci ei na cihna pen Pasian phat hi teh. Topa hoih lua ci ei na cihna pen Pasian gamzaina hi. Halleluiah. Pasian gamzaisak nu, Pasian gamzaisak pa hi teh ci ong gen nuam ing. Tua mah bangin kei zong tua a kipanin Pasian in ong teel hi. Pasian in kei pen ong teel hi ci-in ah sang ka hih manin ah, tua ni a kipan kei pen Pasian tanu hi ta hi. Ka sepna khempeuh Pasian minthan nading hi ta hi. Tua ciangin ah hih i simna sungah Pasian phatna, Pasian phatna a senpi hun ciang bekin ah Pasian min phat ding ci lo ai ve. Pasian min phatna pen Abraham te nuntakna en lehang, pa Abraham in ah tu hun bangin ah Pasian min phat in lam in a dian lo hangin ah Pasian a thumanna pen Pasian min a phatna hi. Pasian thu mang in ah ei dingin kituat leng Abraham in ah a tapa pen a piakkhiat ding pen a lungsim a khentat ni a kipan pen Pasian a lungkim khin hi. Pasian tungah a piakkhiat theih, a hih theih in ah Topa thu mang in ah Topa cih bangbang, aw tua ci hi ven, ka tapa pen gol nai lo hi ven, ahih kei leh tua ci lai, kei ka neih lian pen hi ven, ka neih khat bek hi ven, ka kum tam khit ciangin nong piak hi ven, cih paulap khat zong om lo in ah Pasian thu mang in ah a hihna pen Pasian a phatna hi. Tua ahih manin ah i nuntakna Pasian thu i man nading khat in ah bang hiam cih leh Pasian phat ding hi. Pasian phat ding. A nungta lai khempeuh in Pasian min phat ding. Hu i san lai teng Pasian phat ding. Teek ta ing e, ka kum tam ta ing e, kei ham ta ing e, cih kisai lo. Tuate pen Pasian min phat ding pen ei mite diakdiak in ah Pasian min phat ding i cih, a cih tak ciangin ah, a khangnote bek, naupangte bek Pasian min phat theisa. A siamte bek Pasian min phat thei sa. Na hi peuhmah lo. Pasian min phatna i cih pen bangci dia, teek tawh ham tawh kisai lo, nuntakna hu na neih laiteng Pasian min a phat ding nu, a phat ding pa hi teh. Kei a kipan in ah, tuni lei ah Pasian in hong piansakna pen ama min a phat ding. Khat veivei tak ciang i thuak gimna, i thuak haksatnate maw, i thuak gimna, i thuak gentheihnate khong tawh pen khat veivei tak ciang Pasian min kiphat zo lo ai ve. Ahi zongin ah, tuni in ah Pasian nei a, Jesu a neite nuntakna ah Pasian theih lo a a piang khat zong om lo ahih manin, na nuntakna pen Pasian muh loh, Pasian theih lo a a piang khat zong om lo hi cih pen hong theisak nuam ing. Pasian hong piak la sungah bang hiam cih leh, lei pian ma pekin nong teel khin zo hi. Hih hen na cihte kei tungah hong tung hi. Khat veivei tak ciang hih ei thum lote tawh i kilamdan dan nam khat ka phawk kiukiau bang hiam cih leh, thu um lote pen a lungsim natna khawng om in ah, ei khangno i hih manin ah lawmngaihte khawng tawh kikhen maw, a tekue hun tak ciangin ah na kisa tek ai ve, kuakuai le na kisa tek. Ahi zongin ah tua hun tak ciangin ah thu um lo mite i gamtat zia pen bang hiam cih, amah le amah kisih bawl maw, amah le amah khawng gentheihna kipia, tua pen thu um lote zat hi. Ahi zongin ah Pasian thu um, Jesu a neite pen Topan kei a dingin a hoih pen geel hi. Topan kei a dingin ah a sia geel ngei lo hi. Pasian theih lo a a piang om lo hi cih pen amaute i, eite i kilamdan zia hi mawk ai ve. Amen. Tuni na haksatna, na lawmnu, na lawmpa tawh na kikhen phial ahi zongin ah, kei a ding pen a hoih pen Topan hong geelsak hi i cih theih a, Pasian lamah i kihei kik theih ding Topan deih hi. Tua i kilamdanna pen tuapi pen hi. I innkuan haksatna khawng maw, i gentheihna khawng maw, tuate peuh paulap in ah kisih bawl, no? Kisih bawl. Ahih kei leh i haksatna tung peuh ah gual tung kikoih kha in ah, i haksatnate peuh kiliansak kha, a masa in ah Pasian liansak masa ding hi a. Pasian, Topa aw ci-in ah Pasian liansak limlim leng pen a nungah hong pai ding hi ve aw. Amen. Khangno tampi takin Pasian liansak in ah Pasian a masa koih leng pen a dihkah Pasian koih aw. Na deih khangno, na deih nungak ten hong zui ding hi. Amen. Halleluiah. Nang hahkat zong kul kei. Na deih, bang dan deih nei a, bang dan lunggulh na hiam, Topan thei hi. Tuate khempeuh Topan thei hi. Khangno tampi takte in ah hahkat in ah, hahkat bawl, ngaihsut bawl, pongphaw, ut peuh a gamta maw, hih bangci dia i ngaihsut peuh, i ut dan peuh a kisem kha. Tuate hi masa lo in ah, a masa in ah Topa nang kong liansak hi. Ka nuntakna sungah nang kong liansak hi. Nangmah hong phat ning, Topa aw, nangmah hong phat ning ci-in ah na khut na lap ziau a, na hih ziauna pen Topa na phatna hi pah hi. Topa na masakna hi pah hi. Tuni in ah Zoom ah nong tutna pen Topa nambat khat a na koih man hi pah hi. Tua ahih manin ah khangnote nuntakna ah tampi tak gen khin hang in ah, bangbang hi leh khat veivei tak ciangin ah ka gen ding khawng om lo kha thei zel. Ahi hang gen phot leng pen khawl thei lo zel. Ka hih manin ah khangnote a dihkah khangno hi ta leh, papite hi ta leh, kei papi nge ci kei aw. Tuni in ah na phatnate pen na tu na ta ading thupha suak hi. Kei hih ciang ka tun theihna in ah ka nu le ka pa in hong thungetsakna hangin hih ciang a tung thei hi. Ka nu le ka pa pen thungen mi le Pasian thu um, ko khua lam panin ah a piangthak, ka pa bang pen a piangthak masa lam hi in ah, a piangthak tak ciangin ah mi tampi takin, bangci di a, haksatna, ama di haksatna maw, i gentheihna hi ta leh, a innkuan amah bek piangthak hi manin hazatna tampi tak om. Tua ciangin ah ko ei mite diakdiak zung khua khawng ahih kei leh phunum khawng diakdiak i nuntakna pen samsiatna tawh a dimte hi ve. Samsiatna tawh, tamai hoih lote, tamai hoih lo tawh a kinungta. Ahi zongin ah, tuate pen phatna sungah, bangci dia, phatna sungah hih khang tangthu samsiatnate pen phatna sungah tui suak ngiat hi. Amen. Halleluiah. Phatna sungah i khang tangthu hoih lo khempeuh, i khang tangthu a sia khempeuh, samsiatna khempeuh, pul sih khantomna khempeuh, hih khang tangthu hoih lo khempeuh ei a dingah pen a hoih ah hong kikhelsak Pasian hi ngiat hi. Pasian phatna sungah tua pen pulak lak ngiat ding. Ei pen, ei khuaveng teng pen pulak cih taka pulak ding. Tua na sungah pen hih samsiatna khempeuh a veisak, a vengsak dingte ei khang thakah khansihna, khantomna, sihbaihna khempeuh, Pasian samsiatna khempeuh, dawimangpa nasepna khempeuh a beisak ding, Pasian nasepna kilangsak dingte hi hang. I omna tekah tha la ciat ding hi hang. Na omna ah na hih theih zahin Pasian adingin kipia in. Tuni-in ah Pasian Lai Siangtho sang kah in ah hunbit Pasian nasem na hih zenzen loh hangin na hihna peuh ah na neih sum le pai tawh Pasian ading gamtang thei hi teh. Pasian na sum, na neih sum le pai, na thalawh sum le paite, na kammal khat hangin ah Pasian na sem hi teh. Na sepna hang, na lawm na gualte lakah thu um mi na hihna kilangsak aw. Lai Siangtho khawng tawi ding haksa sa kei aw. Phone sung bekah, phone sung bek tawh lungkim kei ni. Tua ahih manin ah khangno tampi takin ah phone bek tawh buai, Lai Siangtho khawng kisim zo nawn lo. Kei a kipan hi ei maw, kei a kipan. A dihkah ei khuaveng, ei khuaveng diakdiak in ah nidang lai-ah i pu i pate i gentheihna, i pu i pate i biakbiakna pen ei khangah ki-at to ai ve. Tuate pen bang sungah kisattan zo hiam cih leh Pasian phatna sung bekah kisattan zo hi. Tuni-in ah hih i up le i up ni a kipan ei pen khang tangthu Pasian thupha ngah, Pasian nasem khua Pasian in hong tatmat ta hi. Amen. Halleluiah. Pasian nasem dingte, Pasian min a thangsak dingte, mite gengen, mite a hoih lo a a gengen, hihte tua ci ve aw, hih khuate tua ci ve aw a cihna panin ah khang tangthu a kilaihsak dingte hi hang cih pen Jesu min tawh pulak ngiat hang ei. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah ka gen nop tampi tak om hi. Ka gen ciangin hong paipai hi. A dihkah hih i gen sung teng lak panin ah tampi tak mal khat bek nang a dingin ah Pasian min na phatna nang a dingin ah na lak leh nang a ding a man nei hi pah hi. I khang tangthu pen lungua kikhelsak ding. Khang thakah, khang thak nuntak, khang tangthu pen a kikhelsak dingte hi hang. Na khang tangthu Topa'n hong laihsak khin hi. Tuni a kipan upna tawh pulak ding. Pasian min phatna i cih dena i Lai Siangtho simna sungah na pulakna pen Pasian min phatna hi. Kei pen thupha ngahnu hi. Kei le ka innkuan in ah thupha ngahnu, thupha tawinu, thupha sangnu hi ing. Ahih kei leh ka khang tangthu a kikhel ni hi. Ka khang tangthu a kilaih ni hi. Khansihna panin ah, micing lo, mite etneuna panin ah, micing lo ci-a kiceptehna panin ah tuni-in ah ka khang tangthu hong kilaihsak khin hi. Ka khang tangthu hong kilaihsak khin hi. Pasian ciapteh khang tangthu sungah kei pen om ta i hi in, kei bek hi lo in ah, kei le ka khuabup in ah, kei le ka minam in ah ci-in ah i pulakna pen Topa lungdam in ah, tua na tungtawn in ah Topa in eite a dingin ah thupha hong pia in i khang tangthu hong khelsak takpi hi cih pen a thakin ah pulak nuam hi hang. Mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Mimal kim Topa in a telsiam dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah i senpi hun bek, nop i sak hun bek in ah Pasian min phat ding hi lo. Na haksatna tampi tak om inteh, na lunggimna tampi tak om inteh. Na innkuan maw, ahih kei leh tu laitakin ah CDM lut in ah na haksatna, na nek ding zong om lo maw, na silh ding zong om lo maw, patau ken. Topa phat in, Topa phat leng maw, a lamdang taka Topa in pen hong siksik, hong vakvak hi ve aw, a lamdang ka sak maw. Hong vak ngiat, i ten, i silh i ten ding, tua ciang Pasian, kei tunga Pasian hong vakna pen khat pen a lamdang mahmah hong gen ning ei. Pasian hong vakna ci-in ah, mite banga ko numeite diakdiak in ah Mite banga ni hoih puan hoih kisilh nuam ci ni. Ahi zongin ah ni banga a hoih a tam man kinei zo lo. Hua pam beuh ah second hand khawng 10, 20 mite lak khitsa a cian khawng, tuate khawng va en phei in ah va sit leng ei a ding a na kituak, ei tawh na kilawm cih khawng ahi ve Pasian thupha. Tuate sungah Pasian thupha pen na mitmuh a sum tampi hong luang in ci. Ahih kei leh mi tam, mite in ah hong pakta in ci. Maw, ci-in ah, na lam et khak leh tuate pen hi kha lo hi. Ahi zongin ah hih pen maw, i silh bangbang second hand ahi phial zongin ah nang tawh hong kilawmsak in ah, nang mite mit ah aw kilawm tak ei, aw hoih tak ei, kituak si ei ci. Pasian thupha pen tua dan a hong lut hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei zong Pasian in thupha hong pia in ah, min ci ahi ve, na silh peuhpeuh tawh kilawm ci ahi ve. Amen. Tawmkhat hong kicuah pak ning maw. In ah ka gen nopna ah Pasian thupha hi. Tua ciang khangnote, papi ahi zong, nupi papi ahi zong, biakinn khawngah piara sem ahi zong in ah, biakinn khawngah paksuang in ah, inn phiat khawng i kihel, ahih kei leh worship khawngah kihel, khat veivei tak ciangin ah na nuntakna a tihmat piuh cin na ngah loh hun hong om ding hi. A tihmat piuh cin ngah kha lo thei ding hi teh. Ahi zongin ah citak takin ah Topa en ciuteu in. Mite lam pan muang kha ken, mite lam en kha ken. Topa muang lehang maw, Topa in ah pen ei a ding a tawpna, ei a ding a leika maw, kah lei khat kahtoh nading, khat kahtoh nading hong om ding hi. Tuate tungtawnin ah Pasian minthan nading hong suak ding hi. Tua ahih manin ah na nuntakna, i nuntakna, mite in ah a tihmat hong piuh loh hang, hong ciaptehsak loh hang, nang Pasian nasem kisa mahmah in ah, Pasian nasem, mite ciapteh Pasian nasem sungah na lut khak zenzen loh hangin ah, nang pen a hun khat ciangin ah, Topa hun hong tun tak ciangin ah, Topa laptoh ni-in hong bat tak ciangin ah, nang pen Pasian minthangsak nu, na gen ding thute hong om ding hi. Mite lakah na teci ding hong om ding hi. Tua ahih manin ah, thasan ding hi hang. Mimal kim ciat thasan ding hi hang. I samsiatnate pen paikhia ding hi hang. I phatnop lohnate pen paikhia ding hi hang. Jesu sungah na khempeuh kicing hi ci ding hi hang. Tua hi in ah, Late nambat 63, tang 4na sungah, a nungta mite sep ahi hi ci. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian min phat pen a nungta mite sep hi e. Pasian min phat pen a nungta mite sep bek hi lo maw. Tua ahih manin ah, Pasian min phat i cih pen i gamtatna tawh lak ding, gamtatna tawh bangci lak ding. Pasian min phat tun pen i lung a dam tak ciang a, kei bang hi leh ka lungdam mahmah leh, wow, nak nuam si nge, a la nak nuam si nge, ka lai nak lungdam hi nge. Awng kai ve, ka mel bang sezah dong liang a awng kai ve, ka lai ci li kei kai ve, ka khut khawng tum kei kai ve. Tua hi in ah nakpi takin lungdam semsem leh, tua i otna pen bang a kimu hiam cih leh, zani bang hi leh bawlung kuain a kimu. Bang hang cih leh, bawlung suiten zo ahih ciang a lungdam mahmah in ah, hei, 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 lungdam awng ziahziah. Tua pen awng lo ding cih hi kei, bawlung kuan bek a kimu ding hi lo. Pasian phatna sung, hei, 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 Topa na lian hi, Topa na hoih hi ci a i phatna pen a mu a ya tawh, i action tawh a pai ding hi. I gamtatna in a lak ding hi. I lung a dam tak ciangin i diang ve, i nui ve, khat veve lungdam lua in a nui cih tak, khat veve tak ciang lungdam lua in a kap ahi na, i khitui luang ahi na. Tua mah bangin ah i lungdamna pen lakkhia ding. Na khitui zong tawh lakkhia thei. Na nuihna zong tawh lakkhia thei. Na diangna zong tawh lakkhia thei. Na khut betna tawh zong lak, na khut lapna tawh zong a mu a ya om hi. I lungdamna pen a mu a ya om. Tua ahih mah bangin ah na lung a lungdam lua na hih leh a mu a ya hong kilang ding hi. Pasian min phatna a mu a ya hong kilang ding hi. A diang, Pasian min phat in ah a diangte pen lamdang sa kei in, a tawnte lamdang sa kei in, lungdam lua hi. Pasian hoihsa lua phatphat na, phatna sungah nuamsa ahih manin ah, Pasian hoihna thei ahih manin ah, amah Pasian phatna sungah a diang hi, a lam hi. Maw, tua pen hong gen nuam ing. In ah, Pasian min phatna khat hong nei nuam ing. Ina ka tawpna ding a hun zong sau pian ahih manin ah, Pasian in ong piak ka khan sungah maw, ka nuntakna sungah Pasian in ong piak cin ina la khat ina khua pana, biakinn ah thu ngen dingin ka pai laitakin ah, a tom a tom ina Pasian ong piak in, tua la pen lo ka lungsim sungah bei thei lo, ka record hi ina ka et kik leh aw ci ina kei bang phawk kik thak e. Ina, bangbang hi leh i nuntakna pen Topa gelsa hi, lei pian ma peka Topa ong gelsaksa hi. Hi hen a cihte eite tungah ong tung hi. Piang hen a cihte Topa deih bangin eite tungah ong tung ahih manin ah, hih la hong phat den ning cih la maw, Pasian hong piak la khat tawh Pasian min phatna hong nei nuam ing. Nang na pai o. Leipian ma pekin tel khin zo hi. Ka nuntakna in nang ngai khin ta hi. Ka kha bek hi lo, ka pumpi zong nong itna hangin nong mang beisa. Leipian ma pekin tel khin zo hi. Nang ngai khin ta hi. Ka kha bek hi lo, ka pumpi zong nong itna hangin nong mang beisa hi. Hong phat den ning, a tawntung hi. Hong phat den ning, ka nuntak sung. Hong phat den ning, ka hu bek tawh. Jesu in ah kei hong phat den ning. Ka nuntak siangin gelsak khin zo hi. Ka cihte kei tungah na khempeuh tungah ka nei hi. Lamdang na den hi. Hong phat den ning, a tawntung hi. Hong phat den ning, ka nuntak sung. Hong phat den ning, ka hu bek tawh. Jesu in ah kei hong phat den hi. Ka cih le piak theihna kilawm hi. Piak le zong nong it lai a. Ka cih piak theihna kilawm hi. hong phak den ding. Ka nuntak sung hong phak den ding. Ka thu bei Jesu in ah kei hong tuah den hi. Jesu in ah kei hong tuah den hi. Amen, amen. Tuni-in ah i thalakna kammal, Pasian kammal ahi zongin ah, late ahi zongin ah, i gen khempeuh maw, in ah a za ngai mimal kim adingin ah, Topa'n a telsiam ding le thupha sang dingin ah mimal kim hong hopih in ah thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei. Lungdam e, lungdam e. Thupi mahmah e, a thupi vive hi na. A zak nop bek hi kei na, a thupi le nuntakpih theih ding kammal vive manin ah. Lungdam mahmah siamah nu tungah zong maw, mailam ah zong late, la tawh ahi zong, thu tawh ahi zong siamah nu in ah, hun hong hop to zelzel nadingin zong zasak hang. Tu-in ah i hunte pen a tawp lam hong hi to in ah, siamah nu tungah dotnop khawng maw, siangah lang hih amah i thugenna tungtawn ah tel loh khawng ahi zongin ah, tua ciang amah pen la a uk mahmah khat ahi mah bangin ah, la tawh kisai zong, dotnop khawng om le maw, khat le nih khawng hong ni ei maw, khat le nih ka ciang zong, dotnop uh le zong bel theihsa mi ahi zongin ah, tel lo, khat le nih bangmah bel om ahih tak ciangin ah tuate hun a pia ni maw le. Hong bik to pah ziahziah maw le. Ei, lungdam ei le, lungdam ei tuni. I lungnguhna, i ngiatna om bangmah in ah Pasian in ah maw, tuni in ah, siamah Rebecca Lian nu tawh, ama thute hong kikum khawmsak theih manin ah, kei ni mah zong lungdam mahmah ing maw, tua ciangin ah, hei bel ci dan khuaveng khat hi hangin ah, tua ciangin ah, Zoom sung pan hi hangin ah, i sungah tamzaw bel Phunom khua pan a piang, Phunom leitang pan a suak tamzaw in ah tua lo lawm dangte zong khuaveng tuamtuam le ah, Vimpi khawng, Bualli khawng pan a kio thei in ah, khua lian hei kei hangin ah khua hong pai lian bangmah ngaihsun ing maw, lungdam peuhmah, lungdam mahmah. Khua ai tang ahi zongin ah, khangnote ai tang ahi zong ken lungdam mahmah ciang ko nuam masa ing tua ciangin ah, thai hong ngah mahmah ing maw, siamah Lian nu e thungente pen, phatna tawh kisai ahi mah bangin ah, Pasian phatna cih pen i husan laiteng mate, i nuntak laiteng, Topa lungdam ing, Topa nang hoih si cia, cia mate, lungdam kohna pen Pasian phatna hi a cih ziau pen, i na na khempeuh huamsa mahmah ing maw. Ina, tua ciangin ah, ken bel kong dot thuah nop khat a mate, bang khat, siamah Lian nu in ah nang, la lam ah zong Pasian nasepna mate, la lam ah zong kivai na hi danin sem ci leng. Nu le pate ne le amau neu khong pan, la lam ah thapiakna koici dan a hong nei cih khong mate, tua dan khat nu le pa i panpihna nong ngen thei dia tua khat ngen lungdam e. Aw. Kei ka neu lai pek a cin in ah, khua pan a hi in ah, a hiang, ka nu le ka pa lian pen tua dan a la sai lo, amah a aw hoih ci ni ei maw, a aw hoih in ah biakinn khawng ah, hih upa lam pan ahi zongin ah la sa, a aw hoih cih ciang hi in ah, tua lo ka pute pen, i ka nu lam maw, ka pu pen la siam hi. In ah, tua ciangin ah, i ko khua pan a deihno thei ding maw, deihnote unau. Zong pen ko pen ka nu unau hi na, min pen ong cih ciang a, aw, na sanggamte, na ute, na pute la siam ai cia, no zong a siam, no zong a sa thei, a siam hi lo maw, a sa thei hi uh teh ci. Tua dan khong gen zel ina. Tua lo pen ka neu lai a bel kei khua lama om ina, la bel uk mahmah, ka nun zong bel ong kham ngei lo, lasak khong maw. Ka nu ka pa ten zong ong kham ngei lo. Ko ina sa tua ciang a, i neu lai khong pen i hihna, i nasep pen lo kuan i ve, lo kuan ina, lo banga awng kei ka vek vua, ka unau vua, ka pa tawh, ka nu tawh ka vek vua awng ina, la khong sak cih taka sa cih dan, lo khong a ot cih taka awng cih dan maw. Ina, biakinn khong a lasak ding khong pen ka nun pen ong kham vet lo, ong sawl tangtang ina, a hiang pen ut lo pipi a, ana ong sat ong vel cih dan bel hi lo maw. Ina ka neu tung pak pek pana pen la uk ina, biakinn khong a la sa kipan ina, kei le kei a uk hi mai te, i tengta nei, ka lawmte tawh tengta nei hi leu kikhop bawl ina, tua kikhopna so haibung khong, tua haibungte i a mai a plastic le buangnai tawh hen leng ging hi ven maw, tua dan khong a in la uk cih taka uk, la sa khong a kinei cih dan, tua dan teng hi ka neu lai pek pana uk ci ni maw. Tua zah a siam lua i hih loh hanga la bel a uk Pasian in ong piak ngiat hi ci. Tua hi le sia. Aw. Lungdam peuhmah, kician peuhmah, tha ngai ngei ci dan mai na. Ci mai leng, ko zong bel neu lai ko bel lo hong kawm a bel la khong kisang awk te maw, lo muk khong pana a hiang kisuang, la siam bel kisuang mel kei na. Ahi zongin ah, no pen ci dan ma, pu le pa pana, la sa mi sung pana, mate khang kizom a, la sa na hihna uh khat zong thei ing ina, lungdam peuhmah in ong ngen khian maw. Ina ci bang mai na nang, piai puai khoi ong, ei Zomi sung, ai lo la siam kidemna khoi ong kihel ci leng. Nang album khong bel tho khin na hia, ai kei le na tho nai kei le ong mailam khong a mate. Album khong zong, la khui tho ding khong ngimna ngaihsutna na nei hiam cih khat thei nuam lai veng aw. A lem dia. Aw. Tu ciangciang bel la khui thona ci bang om nai kei. Kei bang i no zong na thei kim thei kithei pian ci ni na. Tua Zomi Idol a pen tua taka va kihel kha ci ni. Mi nga kiteng maw, mi nga kiteng laka, va pa kha ci ni na Pasian thupha hi ina. Tua pana zong tampi na ong thei tuam ci ni in, tua pan hi na, la sak bel neu tung paka pek pana ei hi dana hi na ciangciang a biakinn ciangciang a la a ki uk ahi mah banga, la bel sa sa to. A hiang tua Zomi Idol pana ong kitam thei maw. Ina la bel a khuite sunga khat khit khat bel kihel to ing ina a hiang tam nai kei. Na Pasian thupha lian pen hi ka hihna sang ina Topa ompihna lian zaw cih pen ka teci pan nop pen hi. Ka hihna, kei hihna bel, kei siamna le kei hihna bel om kei ahi zong ina, Topa vang, Topa vang tawh hi cih maw. Na khui bawl ding zong bel, khui lunggulh mahmah ing. A kicing sum le pai zong, thu ka nget laitak hi na maw. Ina la khawng zong, khat le nih bel ngah khin ina, pala ken zong a tel lai ding hi na, tua khui bawl na ding, khui bawl ding ci pen ka lunggulh mahmah, ka kipatpat laitak hi na, Topan ong tangtutpih ding, sum le pai a kipan ong sik na ding, thungetna ong phawksak vo. Ai ve, ai ve, hi peuhmah thungetna lak thupi penpen hi maw, thungetna ong phawk peuhmah nung ei ko. Ya, punom taten zong phawk nung ina. Tua ciang, kong dot nop khat lai mate. Nang neupa kipan la sa mi la uk mahmah mate, nu le pan zong panpih, nu le pan zong Pasian phat ding, la sak ding pen, hong thapia mate, ci nangmah ngenna tungtawn ina. Tua ci leng nang neu pek pana la sak uk ci leng ci dan mah ina. Hi leitung level hi ta le mate, leitung ah la siam ci ni mate khat peuhpeuh ah nang tua danin nang i etteh mate thupi na sakna paktat a om hiam? Leitung level a dingin maw, leitung bup a ding, tua ciangin ah Kawlgam sung a dingin, tua ciangin ah i Zomi level ah mate Zo la sate sungah kua pakta penpen cih. Tua dan a om le nong ngen thei lai diam, tua khat thei na om lai veng aw. Tua pen leitung bup a dingin ah ci leng. tua numei bang a le Lady Gaga i na. Mangte. Tua pen deih ngia ding ei, deih ngia ci ni. Amah pen la sak cianga bang ci dia, i hansaung ci ni kineihna om vet lo maw. Kam ka na mun ai le kam ka bia bia maw. Ina tua cianga a awte pen hah khah khe ngiat. Ina tua cianga a aw zong bel deih ngiat ngiat ding. A zong, tua ci mah nga zong au mi ni na tua ciang zong, kei deih nam hi ci ni maw. Ina tua pen deih mahmah ing. Tua ciang Kawlgam sungah hileh numei lam pana, nidanga ken siam salua cih dan ai no ung bun ngaungau pen Song Tin Pal maw. Song Tin Pal mah zong la sak cianga hi buabua e, sakhia kihoihsak cihte om nawn lo. Sakhia tua cianga a sung pana pai e maw. Tua ama i banga le a muia pana suai tua pen suai maw. A aw lian hileh pen, mani maw, nini. Tua pen a aw pana pen tua pen deih ing. Ina, tua ciang ina pasal lam zong bel ka deih om. Banga le Wai Wai. Kawlte Wai Wai. Tua pen maw, la sak cianga hoih lua suai ngeungeu. Ci dan. Hi na, tua ciang ina tua lo pen ei mi Zomi sungah hileh pen Zomi ah ka neu pekpek a la ka ngaihngaih pen tua i Lamka lam le sang mi li maw, mi guk maw le tua a sate pen tua pen deih cih taka deih. Ina tua ciang, tua khit cianga San Lun maw. U San Lun, siama San Lun pen deih cih taka deih. Ama a pen ka deihna pen bang hiam cih leh, a aw pen, a aw suah pen lunglen huai lua e. Lunglen huai, a late ngai leng pen i khitui bang luang ing zo maw. Ina tua pen deih lua. Tu ngen kei ka neu mahmah a hianga pen ka la sak cianga mite kap ding deih. Tua dan e neu lai peka. Tua cia hi ngeungeu ai cia tua pen deih lua, suai lua. Ina tua ciang, tua khit cianga Cing San, Cing San zong deih cih taka deih. Tua khit cianga tawm khat gol to, ka gol zui a ka deih dan ong kikhel toto e kei. Uk cih taka uk hi mai la ka uk dan. Cassette ka pan cassette ong lei sa tina tua cassette tawh, cassette tawh ngai e maw. Ina khui khat le nih neih tua pen lot ngah zena ngai ina, ka gol khit pian ciang hi, lasa khawng ka kipat cianga ci ni ina Sang I, U Sang I te deih leuleu, Sang I hih dan lianlian cing ziahziah. A mai a kam kana a kivik dan na lenga cing ziahziah. Khawng ka deih mahmah hi na, bang ci dia, ka uk dan ci ni ei dena gen mang, gen kha keng ina, ka vengte ci ni gen siatna hi lo maw, tua ka te pan nai na ka vengte bang cassette nei ai ve, tua khui pen nei, tua khui amau neih pen ken ka deih mahmah lam amau thei. Tua pen kei pen ai na pai pah pai na khui hong ding a pai pah pah. Tua pen ka sanggamte uh hi lai. Ina ong hon sak o ci pai den kei kai cianga tua pen a pa in pen tua cassette pen na sel e. Na sel a khui zong na sel. Ong hong sak nuam lo. Kei pen pai phei ina khasia sa a ciah den, kha le kap sa a ciah den maw. Ina i ukna khat pen khat veivei cia tua dana, a kikhak nengneng om ding. A hang tua nengneng tua pen i ukna pen tawpsak ding hi lo ina. Ei le ei a lampi a khuiyi om lai hi lel. I nuntak lai teng a khuiyi om ai cia a khuiyi pen khah suah ngei lo ding, mangsak ngei lo ding ci pen. Khangnote la ukte hi ta leh, kuakua hi ta leh. Thugen ukte ta leh. Tua i uk pana kipan bang ong pai ding hiam cih leh. Lasa khawng a thugen khawng i kipat pana bang pai ding hiam cih leh. Siam kei e, a siam hang tua ci e, tuate tuh khu e. Tua tuh khu lua e, tua dana hi e. La a sak hang ina, a aw zong tanpi kei, a mal zong kitel kei, mi a cihna hi, mi a kawkna hi, cih khawng tampi tak hong pai ding. Na lawm na gualte lak, sakio a siam lo pi peuh, cih khawng tampi tak hong pai ding. Tua hi cianga, khangno tampi takte, na ukna uh khah suah kei un cih maw. Kei zong tua dan mah thuak to ngek, ngek thuak. Khitui tua i kap kawma laisak hun zong om maw. Ina, tua dan hi, thang pe nuam hi ngei khangnote. Lungdam ei, thang a mahmah ing ei. Ina ken bel tawm khat hong dong to lai ning maw, hong tel siam ina kei bel thu dong phot leng a dong dong thei nam khat ing kei pian zia khat zong in maw, hong tel siam in. Lasa mi, nang bang lasa sa khin nai ciang a maw. Ei bang biakinn khong ahi zong pawlkhat mun khat peuhpeuh la kisa thei ci ni ina. Laisak ciang ina mipi mai ah i din ciang ina, solo a dik a maw, solo bang i din ciang ina tua pen koici dan in mate, koici dan a ding leng pen lem mate, khat vei ciang mipi mai din ciang mi maitang mungawp leng pen i lasak ding khong kimangngilh thei dat ciang a ki khong kilut lo thei maw. Hi na tua pen koici dan a mate, koici dan a kingin huai a mipi mai laisak ding ciang koici dan a kinging ding, koici dan a om ding, i om dan ding mate cih khat nang hawm sang te lai dia tua khat thei nuam lai veng. Aw, tua pen kei ngaihsutna ci ni na, solo, a dik a solo hi le pen amah khial leng zong kilang pha deuh. Group khong hi le en i khial hanga i lawmten ong ka va zo ci ni. A dik a solo i sak, i la pen ngah limlim leng thupi sa ing. Ngah limlim ding. Lot ngah sitset hi a lot ngah ciang ngaihsun ina thei vat hi lo. Tua pen i mumang na lenga i sak theih ding zah donga i la pen ngah mahmah ding. Mahmah ina hi, te, kei san theih, kei ngaihsutna i maw tua pen. Ina, Pritate pen, i et phei tak cianga amau pen, aw, ka lasak pen ong ngai ei, ka lasak pen. Tua ciang mi om ta le, om kei phial ta le. Hih ka lasak pen, kei pen, lasa hi keng Pasian min a pan masak a, Pasian min phat hi masa limlim ding. Tua cianga, a nihna ah, la ngah hamtang ding. Lot ngah sitset ding. Tua ciang, a thumna ah, mi om ta le om ta kei le pen nang pen Pasian min phat hi ta naih cianga, a zenzen ah mi mai ah i din tak ciangin ah, a mite pen, mi banga belh mu ding, a hang kei pen tua laitaka, a gol pen hi ngei, kei pen lasa pen hi ngei. Kei a mai ah om hi ngei, kei a hi ei cih lungsim tawh mi teng pen en phei ding ina, kei pen ong ki en pen ai ve. Oi, kei hoih ong kisa pen ei, kei a siam pen hi ei cih lungsim tawh maw. Tua pen, kei khansa ciat ci ni ei, kei sandan ci ni ei. Tua pen sa thei leng pen, tua pen launa zong om lo. Tua ciang, i la, tua i la i din tak cianga pen mipite pen en lel ding, a zenzen a, nang kiging mahmah ina, Pasian min phat naih cia la lot ngah ding kiging mahmah, kigin mahmah hanga pen kikhial thei lua, la bel a khialte mawhsak lo, kei zong tampi khial, khial ina zong phuak tawm a sa, maw, a mal khong phuak tawm suk, sa thei lua, hi thei lua. Ai hanga, tua i khelh zenzen hangin ah, mipi in pen ei bek ong en ahih ciangin na khelhna mipi in thei se lo. Tua ahih ciangin na khelh zenzen leh nang nui se lo ding. Kisuan om se lo ding. Na khelhna na leng Topa a phat na hih ciangin, Topa phat cih pen khial ei, Topa na phatna khial ei cih om lo ahi ve. I hih bangbang a Topa kiphat ahih ciangin, hih Pasian sungah maw, ina, a pualam belh thei hang ina, Pasian sungah na hih bangah nang pen To Pasian min phat na hih ciangin na khelh hangin poi vet lo. A kikhial thei. Tua ahih manin ah, na khelh leh zong nui se lo ding, khat didi, ci ni ei, a khial lo dan a om lel ding. Bang hang cih leh, tua na khelhna tawh Pasian in thu hong khen ding hi lo ina, nang pen Pasian min phat na hih ciangin, mi teng pen na muh tak ciangin ah, mi teng in kei en ei, siam ta leh teh, siam ta kei leh teh, kei pen siam hong sa ei ve, ka lai siam hong sa ei, cih lungsim tawh sa phei ding hi mai. Mi om ta leh, tawm ta leh, tam ta leh maw, kei pen Pasian min phat, mi a om kei zenzen leh zong Pasian min phat, ai-ah vai-ah mun dang a na sak ding zah mah a sa veve ding cih dan kei kha yu ciat. Ina, Pasian min phatna lungtang nei ding. La lot ngah sitset ding. Na khelh a leh nui sese lo ding. Bang hang cih leh nang pen Pasian min phat. Ina, tua ciang i deih a om zenzen a, i sak ding dan i zong sin theih luat hi ei maw tua pen. Kei bang kisin ziahziah hi mai, ka sak ding dan, mi mai-ah ka sak ding, ka hak ding dan, ka et ding dan, kisin ziahziah. Kisin theih luat hi tua zong maw. A etlawm thei thei kisin theih luat hi cih tua teng phi thei ni ngei le sia. Lungdam lua ei, hi peuhmah ei tua, tuna nong ngenna sungah thupi ka sak mahmah pen, la lot ngah ding maw, tua ciang i khial ciangah zong kisuan om lo ding ina, sa suak ding, zom suak ding na cih pen, a thupi sa diak ing maw, a dangte hong thupi ina. Cih tak nak a la lot ngah a, en zong Palitat a i om ciang a la lot ngah tak a mate, lot ngah tak a, a lam a lot ngah ngiat ta ciang a lungsim pan a hong sa. Tua pen koi bang ci na ei a ngaite a ding zong hoih mahmah e maw. Ina tua ken zong nang kong theihna ciangciang a bang la lot ngah vive a sa hong thei in maw, tua nang a nuntakpih ngiat pa hi mawk ci na tua hong zahtak semsem ing maw, thupi hong sa semsem ing. Mailam a Pasian in hong lam toto lai ding hi ci na lungsim puang ngiat pen hoih mahmah e siamah. Ina tua ciang kong dot nop khat lai a ci leng, koi tuna no bang lasa tua ciang mailam a zong Pasian thupha hong pia leh album khong mata hong thokto ding ci leng. Tua ciang tuna i ci bang, ci mah bang a cassette te, CD te, VCD cihte hong ki-en ngawp nawn lo tua ci leng. No bang mailam a zong Pasian thupha hong pia leh la mah zong to suak ding mata. Tua hong suak ahih ciang koi ci dan kitha pia leng mate. Nang YouTube channel khong nei khin maw, ahih kei leh mailam ah mipi in a koi ci dan a tha hong kipia leh mata, koi ci dan khat le khat a la lam bek hi lo in a, hi nasemna khat peuhpeuh ah khat le khat koi ci dan tha hong kipia leng hoih ding mata, koi ci dan tha kipiak huai cih nang i ngaihsutna om leh mata, tua hong hawm sawn lai ve maw. Ok. Tua kithapiakna bel ei mi a diakdiak in a thanem kisa in ei a kipan maw. In a kei bang YouTube bel nei khin ci bawl bel bawl in a maw, ei i lam a hi leh ei lam a dan a hi. Tua dante zong siam lo e. Siam lo in pawlkhatte kisia cih dan om. In a subscribe sak vo ci min ci ei cia ei zong kici pong. A bang hang ci zong theih tuan lo maw. In a tua dan hi in a, a hang bawl bel, ken bel khat nei maw. In a kei kuda in zong tua dan nei in a, mi i hong subscribe sak ding a thu a bang la hiam cih ka theih lo hang a ut mahmah e. A hang a pen kei kuda in mi a kihih zo lo e. Mi a kihih zo lo. Tua i ciang a ei kuda in zong deih i ciang a mi a pen haksa sa vet lo ding maw, tua kithapiakna zong samsa ing. Tua ciang a ei mite sung a pen a tamzaw ci ni in a tua subscribe khong pen kithei lo. In a tua subscribe pen hi bang a le Gmail bang om kei le pen kihih thei lo ai ve, tua i ciang a Gmail pen a nei ding haksa, mi kim in kinei lo. Tua i ciang a ei mite bang pen kimawhsak khit theih zong om sak eng. A hang pawlkhat, siate pawlkhat zong ci ni, amau nei bang a minthang sate maw. Amau zong i mi piaksa teng tawh hi napi in a mi a hih ding hi in a, mi a ding ciang a kipan khat ding ciang a awlmawh phawk nawn lo e. A kei a kipan ci ni ei maw, tua dan i hih loh ding thupi sa ing. Amau zong ei tek i ci ni, ei tek i panpihna tawh hi in a, tua khat zong pen a sang a i tun ciang a a niam a te kipanpih ding, tua zong thupi sa ing. Tua ciang a thei lo khat pen i hilh ding zong thupi sa ing. Tua ciang kithapiak zong Facebook tu laitak bang hi leh Facebook a dih, a dangte sang a Facebook ahih ciang a Facebook sung khawng a pen kithapiak khat peuhpeuh hi leh comment ahi zongin, like ahi zongin, kei na leng in hih zo keng ahi zaw a, tua bek ahi ve tun a kihih thei hi mawk, tua bek hi mawk ahih ciang a kithapia toto, comment bek ahi zong, like bek ahi zongin kihih toto, kihihsak toto. Tua ciang a i sia, a picing sa siaten zong amau zong a kipat tung a siamsa a suak ding cih bel um keng maw. Tua ciang a amau zong khatpeuh i gen zong na hi thei, khatpeuh i hihsak zong na hi thei. Ahih ciang a a sang pen a i om le zong a niam pente mangngilh kei ni. Ina, a kei a kipan thuhilhna bang suak zen ina. Ong kimangngilh sapian ni ning ina. Ina, ong kidom to le ki-ut mahmah. Tua dan hi, a dan zong tam thei lo nai keng, tu laitak bang nasepna a pualam ah kitam pai thei lo ahih man ina. Hi lai bek mah maw, Kawlgam, Zogam lam ah bang lai tua zah hoih lo. Ina Kawl ciangciang ah, hi Kawlgam ciangciang ah tawm khat hoih ahih man ina tua bek mah hi, a thei lo i om le zong a ti seih taka kihihsak ni. A thei lote pen a khah bang a man i nget pahpah le pen amau zong pen Baih tuan lo maw? Ciang a kihuh, tua teng dong thei ngei sia, kihuh, tua bek mah hi kihuh thei ding maw? Peuhmah hi, peuhmah hi, kisam lua hi. Baih ciang a. Na YouTube channel pen Rebecca Lian Nu mah i pai a le siama? He. Aw, tua hi le, hi tengah, tu laitak bang mi 12 kial thei ang in a, Gmail a nei khin peuhmah in a mate, YouTube ah pai ding in a, search a ci in a, Rebecca Lian Nu ci in a, min zong leng pen hong paw ding maw. Tua subscribe hih sak ciat leng maw, tua pen i thapiakna hoih mahmah khat hi pah maw. In a, i kithapiak theihna khat hi in a tua pen. Amah subscribe tam semsem le pen, amau i la YouTube ah hong ten ciang a, koi bang ci dia, amau man nei semsem ding maw, mailam ah subscribe tu khat bang pha le amau tua pan a, la hong te pung ban hong ten to le, tua pan a, huan ngui hong ngah ding mate, tua dan a, tun pen tua dan a pai ta ahih manin a tua subscribe kipiaksakna pen, thapiakna thupi mahmah, a manpha mahmah khat hi pah hi ci in a kizasak nuam pah ing ei. Ken bel pia khin ing maw, ahi in a, a lawmte pia nai lo, Gmail nei khin a pia nai lo na om uh leh, ken na pia un maw, tua thapiak theihna khat hi pah hi. Tua ciangin a kong dot nop khat a, tua pen thapiakna pen, thapiakna lamdan khat mah hi in a, hi state tung ahi zong biak, diakdiak a, ei state tung khua lai sak ciang a, ei lam ah pen thapiakna pen a kia kipan maw, kia kipan bel kisiam nai ngiat lo ci ni a, bang hang hi diam, i khuamuhna mahmah zai nai lo a man maw, ahih kei leh a zatna cih khong om man maw cih kithei lo in a, ya i sanggam Mizote, Falam, Khalkhate khong bang a su, amau i state su khong en leng zong mi tam lo khawng lo in a, a hiang a om sunsunte in a, paritate in a, tua lasaknu, lasanu a sapa khat in a sak pen, tha ngah nak le pen lampih maw, tua pak va pia in a, tua kawm a va lampih. Tua ciang a se, amau i paritate i omna mahmah zong deihtak a sakpih in a, tua dan a diang ziahziah maw, amau i tha ngahna zui a, tua dan kithapiakna pen, i sanggam Mizo, Falam, Hakha lam ah pen nasia mahmah in a, ei lam ah pen a kia kipan ci mai ni, tua bang leh kuamah zong mawhsak i tuan keng, kei mahmah zong thupi ka sak khat hi in a, mailam ah zong ken zong ka hanciam sawm ci mai ni. In a tua khat pen, koi dan in a tua state, a diakdiak in a state tung a mate la sa thei khat in la hong sak ciang in a, koi ci mipite in a koi dan in tha hong pia leh nop a mate, tua ciang in a koi ci dan in tha kipiak huai, koi dan in a i sanggamte a ette huai, ette thei ding om ding hiam cih khat mate, tua nang na muhna a om le mate, tua khat zong hong om san lai ve maw. Aw, i hi mah ei, ei tua i dan dang sai. Mizo gam lam bel tam tun keng in a, a hiang nungkum a khat vei va pai kha ci ni in a, i gospel khong a va pai. Tua ciang a hi Zomi, Zomi ci, amau hi i idol ding mah maw, amau lam pan a zong a kidem laitak a final un a, tua tua na kituak kha in a, tua tak a va kihel kha in a, tua mu e maw. In a, amau zong kei ong thei hi tuan lo, ken zong amau thei hi tuan lo. A hiang pen, la khat sa in hi leng pen, ong ding to in a, a khut khong ong lam in a, tua ciang, a tam cih bang hi kei ei. A khut sung uah 10 khong, te khat khong tua dan a e, kipia ziahziah mawk ai ve. I lungsim mahmah zong, i kibang lo, kiban lohna khat om. Sai, ei mite i lungsim ci ni, i lungsim, i piankhiat limlim, i pianzia limlim ci ni. Amau pen pa pipi, tua ciang a siam pipi. Ei mite tawh a siam leng pen tua dan khua. Bang a le kimu khol ding a um keng kei muhna in a. Amau pen a siam pipi, a makai pipi ci ni ei. Ding kei in a, a la khong bang a thei hi lo. Otpih kei, sakpih kei cih khong, khut lam kei cih khong, in a la va sa kha, tua amau i idol a la va sa kha in a. Tua tak a, ei tua a kiban lohna pen, pi tang i siamna hang a, siam cia zong a phat hi tuan lo, tua ciang a, amau i kithapiakna limlim a gui a a pai a um maw ing. Ei limlim, ei khua lam, pawlkhat khuate, amau lam tawh a kinai khuate khong bel thapiak dan pawlkhat a siam Facebook khong mu pian leng kilawm maw. Amau pen theih ngei tanau hi ei kisai vet lo. A omna pan a ding khut lam, awng ziahziah, tha kipia ziahziah cih dan tua ciang a, a tawm a tam cih hi lo. Nohset hamtang, nohset in ah khat peuhpeuh ciansak hamtang cih khong maw. Ei a pen tuate kizang lo e. I bang ci a, ciansa mahmah ing ei, thupi mahmah ei cih, mite i khempeuh i thupi a sak khit cianga amah zong a thupi sak, a thupi lo khat pen kitua cih lo. Ina thupi a sak mahmah khat tua dan khawng om cianga, tua kipia thei maw. Ina ei theih ma khawng a, a sate bel tua kipia bel mah zong a siam hi mah ina. Tun a hua lamte cianga siam ta le siam ta kei le tha kipia sa ing. Ina siam deuhdeuh le kipia deuhdeuh ve maw. Ina i kiban lohna khat ah tua i pianzia limlim kibang lo dinga um ing. Tua cianga ei lamate pen mai zumhuai dinga kingaihsun maw tua khawng. Ina a zumhuai dinga kingaihsun. Tua ciang nunga ko hi, bale Zomi Idol ah a pa teng hun a ngah teng cini ina pawlkhat gospel na pai kha ina tua pana, ko le ko tha ka kipiakna uh ka thangahna khat in la sak in hi le ka omna tek uh a sakpih a kul le khut lam maw, a kul le ding cihna mite pen dai dipdep en hoih a sak le amau ei mite pen hoih i sak le en hiuheu hi ziau. Tun amau cianga hoih a sak le dingto ina lam ina diang ina awng ina tun ei pen hoih i sak le om khiukheu ina pau pen lo kam ka hiuheu zezen et cih taka en. Tua ina nunga bang ko ka pai vua hi le pen, tua dan khat mite ei bang pen tha ngah ina tha pia ina ei le ei tha kipia ina dingto leng pen pawlkhatte bang ei bang le ong en kik ina a la ngaih ding uh mangngilh ina ei teng en kik cih dan maw. Tua khat bel thei zo keng a hang i pianzia limlim kibang lo i tui khaw khat a kisam maw amau a val cih khat um pianin. Zomi veve pan maw. I peuhmah tua na ci, tua kithapiakna tawh kisai khong pen a kei a kipan maw ci mai leng kei a kipan, ngen tangtang maw ta a thupitna, a thupi zia maw, a thupi zia khong kingen tangtang kul lai hi hang ina tua mailam a kei zong hanciam mahmah ning ina hanciam huai zong sa ing ka cih ciang la sa thei khat mate la siam khat ina la hong sak pen en zong kikhansa mahmah ci ni a hang a tua pen a va thapia nuam lo sese cih zong pen tua zong pen lungsim hoih lo khat hi maw ta ina Pasian thu tawh kituak kei sa mah ing kei bang maw tua dan a ei hih thei lo khat a hih thei khat pen i ngimsitna tawh kibang e maw tua hi ciang a en la ei la siam lo en a hang a siam mahmah khat hong sak pen en i hih theihna ei lam pan a hih theih pen tha pia ding maw ta i thangah le dingto ding sakpih ding ahi zong in e. Tua ciang ina ci dan ma nohset ding ina 10, 20 va pia ding. Tua dan a kei a kipan kipat i kibu pan mahmah ni maw kisam ei a diak ina Tedim kampau Zomite sungah mate. Lungdam peuhmah le siamah kei tuni hong am tong op kei ing ina ka theih nop kong dot thute zong nang kicing tak ina hong dawng thei ina i man ina lungdam mahmah ing. Ina kei mahmah zong tampi tak ina thei law ing. Lungdam ei le lawmte a dong nuam om le maw no hong zom vo le maw. Kei ngam ma kicing a sa peuhmah tai. Ka na sawm teng kidong khin lian ei ciang a cih nading kithei nawn lo. Ina thupi mahmah ei siamah nu i dawnnate zong maw. In ei sung khong pan e a dong nuam lai khong i om diam? Tangval lam pawl. Dong ziahziah ve ua. Dong vo ci, dong vo ci, theih khawng om leh kiho khawm ni. Kikum nei, kikum nei. Maw, ei kei la dong ngam lo maw. Dong ngam te ong za check book a line a leu te maw, ko na simsak lel nu e. Dong ngam lo pawl khoi le. Siamanu tawh hun khat vei sunsun i zat khop hi na, tua pen a mahmah lel nin maw. Amah zong a hin khawng kial tam lo thei sam khang. Om nawn lo i te maw. Ai ve. Om nawn kei le. Om nawn kei le. No ken khat, nang song in nang dong lai le, om nawn kei le. Tawp na dingin maw. Tawp na dingin thupi penpen. I nuntuak kong dot ding pen. Mi khempeuh a ding a zong a thupi penpen maw. Ina Pasian in zong thupi a sak penpen. Tua ciang a, a diakdiak a tuni tak a hong kihel thei siamanu a ding zong a thupi penpen. A thupi penpen. I nuntakna sungah maw, leitung i nuntak laitak thupi penpen hi na. Tua dotna pen bang hiam cih leh, siama Rebecca nu in a, mailam ciangin a maw. Tu laitak bel single mate, single cihna hong thei kai ciangin a tua, Pasian in a kikoppih ding mate, pasal ding pen koici dante hoihsa na hiam, koici dan tangvalte pakta mate, nang dan mah la sa thei maw, Pasian thu sungah piangthak, Pasian thu sungah nungta ngiat maw, ahih kei leh, leitung na khat peuhpeuh nei maw, cih dan nang, Pasian thu, Pasian sungah mate, Pasian tungah koici dan a thu ngen, thungetna khong na nei khin hiam, ahih kei leh koici dan na nget sawm a, koici dante hoih na sa cih. Tua khat nong hawmsawn thei dia, tawpna ding ci dai tua ba. Kei, tua dan a thupi pen hi mah ei, ei khangnote a ding a maw. Ina a masa penpen ina, Pasian a lau mahmah hi pen. Pasian lau, Pasian a it a, Pasian a thei bek hi lo. Pasian a lau ngiatte, tua thupi sa i ngei maw, Pasian lau ding, piangthak mi hi ngiat ding, piangthak hi, Christian mi bek hi lo maw, piangthak mi, Pasian lau ngiat ding, zahtak ngiat ding hi mai. Ina, Pasian, cih ciang a, Pasian it ziau ina Christian mi ziau cih zong ki-om veve maw, a hiang a tua sungah pen a thuk zaw a, Pasian lau ngiat mi maw, Pasian a zahtak, Pasian lau ngiat mi tua thupi sa ing. Tua ciang, la sa thei la siam khong zong thupi sa mah ing, a hiang a dihkah Pasian it ina la khong sa thei ina hi leh zong pen, thupha a kithuap a maw, hoih zaw ve. Ina, a dihkah Pasian lau ngiat ding. Tua ciang ina, kei pen Pasian thupha tawh, ka ut, ka uk pen la khong, la sa khong, tua ciang a, mi, hi dan a, i, la lam ci ni hi, a nu binya lam ai ciang a, ka uk, tua sungah pen, ong telsiam zo ding. A taisai luat le sia khua. Sorry. Thupi luai. Tua dan Pasian a lau ngiat, a zahtak ngiat. Tua ciang a, pasal, lai ta zenzen a pasal khong hi leng bel. Pasal khong hi leng bel. A dangdangte sang a pen Pasian pen a masa koih ngiat ding hi zia. Pasian lau ngiat, Pasian tawh kituak a, Pasian biakinn khong a kicin le cini, Pasian biakinn khong a a buai, a buaite mah pen numeite in zong ki-en, kipi muh zaw deuh hi e. Tua hi ciang a, pasalte a dihkah na try sang a maw, na cu sa ke a takong, na te kue liang a, lupna tung a ngaihsun liang a i sang ina, Pasian pen na hun pia ina, tua hun ding pen Pasian nang bek hi cei, hun khat ciang kei a ding, ci kheu ina Pasian pe le teh, tua na ngaihsutsut pen kap le teh kha lian ding hi mai. Amen, amen. Tua hong gen nuam ing, a masa Pasian zahtak, Pasian lau. Kei zong telsiam zo ding, ka nu le ka pate, kei hong it mahmah, hong telsiam mahmah le pen kikhen thei lo ka nu le ka pate tawh cih dan maw. Ina, tua teng. Aw, lungdam ei, lungdam ei, thupi lua ei, kei hong siamah nu cih dan hi le bai le, a lai Pasian bel ka lau taktak ko lai, vang ina hanciam mahmah ko lai, thong vang ei, kei bang maw. Ina lawm dangte bel thei hang ina. Ina, hi teng a chat box ah kidong khat om bia, Kum bang ya pha lian na hia, siamah ci nong kidongsak ve tua nong gen thei lai dia, na song taktak din maw. Tu laitak lian kum bang ya. Kum bangzah ding a ngum mawh lai bua le a om tengin ci bang ni. 25. Sawm. Ang hau dam kizet kei ve. 20 pha khin maw? Suangpu in a 26 ci. 26 pha ta. 26. 95 ka suak kicianin. Ya ne 95. Oh, tua ci leng 26 ai maw? Bang kha ya? A kha bang kha? Kha li kha. 26 pha khin cet. Oh. Ing e. Lungdam e. Pawlkhat ten bel 30 ding khong ang tuat, 17 ka phak khong a 22 ding khong ang tuat pah paina. Bang ci dan hiam? A kisapna om in teh. A dong nuam lai om hiam? A dang khong. Dot theih hiai guai dong vo. Tua tuni tak worship service tawh kisai ai te khat dong nuam ing e, a masa na tuni tak siamah nu tungtawn a tampi tak ei khua le tui a ding na thumanpha tampi tak za hangin lungdam mahmah, siamah tungah lungdam hangin tuate amah thungen siam bek hi lo lai zong a na siam mahmah khat hi in. Ei a ding na tampi tak i etteh ding tampi tak om e cih tua masa na siamah nu tungah lungdam ko nuam ing. Tuate kong dot nop khat tuni tak pen worship service tawh kisai ai te. Worship service pen tulai AG ai zong, Tuiphum ai zong, EBC ai zong, a kuakua pawlpi in kizang kim tek phial in. Gentehna hun paizia, hun luanzia ci mai ni na. Kizang kim tek in ai a, pawlkhat khat ah i kikhop teh bangci dia hong lawng ngaungau na khawng om in, ai a pawlkhat ah worship service nasia mahmah in bangci dia zong i lungsim khat hong lawng lo, hong lawng vet lo cih dan khawng zong om e maw pawlpi khatkhat ah. Tua pen bang kisam ai tam cih ei a ngaite a kisam maw, ahih kei leh worship service a bawl a makaite a kisam maw, ahih kei leh a pawlpi mahmah a kisam maw cih khat tua thei nuam le hong dong nuam ing ei. Tua hong dong masa ning ei, dengte tunpi a dai na kong dotdot na mel hong kithei kei. Aw, aw, aw. Ina tua dan pen kei zong tampi ka khansa, tua dan ka khansa zong om maw. Ina ai hang ei mihing lampang pan ina kei khan yu chet, kei san dan ci ni maw. Ina mihing lampang pan ina i kigin ding, Pasian tawh kimu nuam i hih man ina Pasian pen a masa pen a i koih ding. Tua thupi sa ing. Pasian bia dinga pai i hih maninah, hih worship makaite pen kuakua zong hi kha thei inteh, siam i sak zong om kha inteh, ahih kei leh music khawng zong hoih i sak deuh, hoih i sak loh deuh zong om kha inteh. Ahih hang a dihkah ei lungsim tawh a Pasian tawh kimu nuam a pai i hih maninah, Pasian tawh, Pasian bek mah mitsuan ciuteuh in, i pai ding tua pen kei khansa, khan yu chet maw, tua thupi sa ing. Tua ciang, pawlkhat biakinn khawngah khat veivei tua dan i khansa theih om mah, la sa, la makai lampang paninah mi mai-ah i din tak ding tak cianginah mi muh lohna ah a tawm pen, a tawm pen nai lang maw, a tawm pen nai lang. Mangte bang hi le pen amau nai khat nai nih ding hamtang, mi muh lohna om hamtang, kisungkhia ki-ap hamtang ahi ve. Tua hi cianga ei mi tam pen hun cianga tawmkhat ahi hi leng ve, a hun cianga kiding ziau thei. Ahi hanga i mi, ei, a worship lampang pana mi mai-ah a din nak le ama kunai a phuai a, a thungetna zong min cin ama kunai in a ki-apna tawmkhat om zaw deuh le tua, thu banga le ei le ei i ki-apna ina zong tua kei khan yu chet maw, Tua hoih sa ing. Tua ciang i biakinn ah pai in ah hih tak ciang a ei pen Pasian tawh kimu nuam a pai, worship ngai nuam a pai hi lo maw? Ina a dih ka a masa Pasian tawh kimu ni ngei cih. Hih mite pen pawlkhatte nel ei nel kei ei cih zong om thei mah, ei ngaihsut tawh ki om thei mah. Ahi zongin ah a dih ka ei le Pasian kimu limlim ding. Amah pen piangthak maw piangthak lo, tel maw tel lo cih pen amah le Pasian hong kisai ta ding. Tua pen en, mi khat pen nang tua ci cei ci-in ah ei kaihkhiat theih zong hi tuan lo. Ang pen amah le Pasian a kizopna amah le pen amah pen mipi mai-ah a etteh huai suak, mipi i nek theih suak. Tua pen Pasian a lam, ei a lampang pan ah Pasian tawh kimu ding i hih manin ah i lungsim Pasian lam ah koih den, koih thei leng pen hoih sa pen ing. Na deihna ka ngah ka pi khat a maw? Lungdam ei. Tua lian di hi mai kei ong. Aw le, lungdam ei le, na deihna kong piak theih le, a tun zawh le. Lungdam ei. A dong nuam lai po, dong ziahziah lai po le. Dong ziahziah vo, dong ziahziah vo. I kum ziahziah ni. Om pak nawn lo in te maw? Om pak nawn kei le la, siamah nu in ah, tuni tak i hun khempeuh hun zawh lungdam kohna nang hong neih to suaksak vel le te maw? A patna pa tawpna lung nangmah hong am vet nung in ah. Aw le, aw le sia. Ina thu ngen ni maw le, lungdam koh ni ei le. Topa Pasian, lungdam ung, tuni in ah Topa, nangma hoihnate hong musak in ah hun sia tampi tak om mah ta se leh, tuni in ah Topa, ko midang mituam ahi het lo nangma sungah ka sanggamte hizah tawh hong kimukhawmsak in ah, nangma thute hong lungngaisak khawm na hih man a tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, lungdam ung, tuni tak in ah ka zak thute khempeuh uh, a hing biakbiakna hong hisak in la, ka sak late uh, ka thu, ka gen thute uh nangma minthan nading hi ngiat ta hen. Mite adingin thupha suak hen la, Topa, mi khatpeuh adingin kilamthang a suak nadingin nangman ko hong tang in la thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka neih lai uh Topa, ka omna ciatciat vuah Topa, ka hunte vuah nangman hong makaih in la, dam lo hi ta leh Topa, a tuamtuam a om ka hih manun, ko tawh a kisai ka innkuanpih, ka khuapih, ka tuipih, ka pawlpi mite uh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Ka omna tektek vuah nangman, nangma vantung mite in ah hong cing hong kemsuk in la, hong dal in la, nangma hoihna hong musak ngiat ta in. Zan khuamial sungte ah zong Topa, nuamtakin hong ihmutsak in. Zing hun ah Topa, a dawn ding a om leh zong, zing hunte ah, sun hunte ah nangman nuamtak ah hong makaih in la, a ihmu ding na tate zong nuamtakin hong ihmutsak in. Zan khuamial sungte ah, a lauhuai pulnatna leh suksiatnate hi ta leh, khuamial lak a vak hian in pulnatnate tawh hong kipelhsak in la, nangma zingsang thak khuavak phate cidam lungnuam maidai takin nong muaksak ding a, nong kithuahpih ding ut in, hih ciang nong ompihnate lungdamna ko in, Jesu min suangin thu ngen kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, siamah. Lungdam ei le. Tuni tak pen nuamsa mahmah ung ei ko bel.